Rai timung, Chyum laika mung mat yang kadai nau n hkan tam ai. Hpung tawn shamat jang gaw, rai, ahkying hkan tam ai, ya nye hpung grau rai sa nga ahkying hkan tam. Yang gaw, Yawba gaw marai 10 tup 10 kasha 10, kalang ta lani mi wa sha yawng mang tawn, lu ai sutgan mung yawng mang tawn, yawng ma ai. Anhte yang pyi mana mat nga ra ai. Kalang marang sen mi dang sha shamat kaw pyi baw rai, mana wa zawn nga re gaw i. Hpung ngai sha tam shamat kau dat jang wa baw rai, asak pyen kam hkrung wa zawn rai wa ndai gaw, grai law ga n rai shi ai. Hpung sha gan hten mat kun yang wa baw rai, yawn she yawn. Rai timung, Chyum laika mung mat yang kadai nau n hkan tam ai. Hpung tawn shamat jang wa baw rai, ahkying hkan tam ai, ya nye hpung grau rai sa nga ahkying hkan tam. Rai timung, Chyum laika mung shamat kau yang wa baw rai, dai shara mi gaw she n nga nga taw, ma ni gara hkan rai tawn da, nga na rai nga i. Hpung mat jang wa baw rai, ma ni gara hkan rai tawn da, ya hkring gaw ngwi tam na ga n nga, ya nye hpung kadai lang ai rai nga hkan tam mat na rai nga. Ngu mayu gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpa, mungkan lam a matu sha anhte na myit masin hpe n tawn da ga, anhte hkumhkrang hpe dai kaw sha n tawn da ga. Kaning re ai mabyin masang hta rai timung, Karai Kasang a mungga hta ngang ngang tsap nna, anhte asak hkrun lam hpe gaw gap ga, nang n-gun jaw.